Mu bisanzwe amafaranga dufise ni makeya. Nka jewe aho ntuye muri Musenyi, muri Bubanza, komine Bubanza, intara ya Bubanza, bamwe bamwe bararara ubusa kumva uko adafise aya mafaranga asohotse. Nko muri Kibambwa abantu bose baraye ubusa, aho yajanye ati ikiro c'umuceri ufise 10 ntayatora, ujanye bitera ati ikiro c'umuceri ntayatora. Mbere yo kuyatora ufise rumeca aca aremera akaguhinga hama ukagenda. Hanyuma muri make, ku bintu byo ku mabisi, ku bintu byo kwiyunguruza, ku bantu basabira utuntu two kwiyunguruza, ufise 10,000 canke ufise 5 ntiyemera. Ahantu nabonye ikibazo ni ku noti ntonto, noti za bibiri bibiri n'iz'igihumbi, niho hari ibibazo. Hariho nk'igihe umuntu ushobora kuba womusubiza nk'igihumbi cyangwa 2000 by'amahera matoya akacabura. Harimo haraboneka inoti nini nini gusa z'ibihumbi 10 n'iza 5, zirya za kera nizo zimwe ziraboneka. Ko leta yodufasha ikadusohora zirya noti nshasha tukazibona. Nka jewe mazi kuva zivugwa sindi, nta n'umwe arigera ampa irya noti nshasha, bose bandiha zirya za kera. Iyo ngingo ntitworohereza twebwe mu kudandaza ngaha. Abakiriya baracazana zirya za kayogoro. Uhaye mugenzi wawe akuvunjire ngaha ku bibanza, ntayo baronka batuvunjira kubera amashasha tutarayabona. Ubu mbere hageze nuko n'abatuzanira ivyashara bava ruguru bavuga yuko ku wa gatanu atavyo bazozana kubera izo noti zikiri nyinshi, ata mashasha turonka tubagurira tuba. Natwe tuguma tutora izo za kayogoro nyene kubera ivyashara tutobibika. Kuri banki tugiye tumarayo umwanya muremure kandi ntibayaduha nk'uko bikwiye. Dusaba ko leta yobora ingene bagira bagasohora amahera mashasha kugira abare tuza turatanga, natwe tugatwara ayo ya kera hama tukazana ayo mashasha.